Non malom Karbi Anglong arlo kachihuri sailam the kopilo lake nangli tumta chini ta haipo non malom Facebook WhatsApp mate social media along Assam Sarkar Central Sarkar pen Karbi Anglong hele ke ora songa tumpen lamdon kachetok ja phuthaksi hangjo hanghai thekpononglo ahok non malom social media along kache thangklong lapen hur ki choduralam the lake Assam Sarkar Central Sarkar lapen Karbi Anglong hele ke ora songa tumpen lamdon kachetok ja phuthak Komania tuma bangke 6 schedule pa phukwa nangni Komania tuma bangke Karbi he phan pana hok nangni Komania tuma bangke article 244A avete hemche bang juisi ke melopu kipu dona tumta dolo nitum lapu anapor methanga hemarit kache open danglo khe pharman hele kaman pen kache song pona jok apran ke damnang hala tuma phan kopia thesi kalitanga tuma phan amman pipon thek theder lo pen danglo kapre kalam theki jong pona tumta dolo Bonta ahok pet birta alo along kapaklang ponalam thea bangke ratchari ahin lapen kaching thorahin lahini a pharmacy Assam Sarkar Central Sarkar lapen Karbi Anglong helikera songa tumangbong lamdon padupon pupusi pangdak pondo bangso phuthak KSA kongchun bang thangsing timung pen kopilo kipu ilitum arju ponsena Prangsi Karbi Anglong live channel tumhan dili Karbi lojari a song mai kadom pajirwa Lasinon ajak ding kruipen sompli kenele KPLT UPL BDC ketum central government pen pise kor kachi tokji apitong nanti bokong son lo lasi labangso apitong nanti bokong rat tum tame apitong aning cirok tokong aning kang samse tum tadu lo aning kang samse pen aning kipung tum adu lo Asia hokpen song plitum tame ajak ding kruipen alang litum ta hem rich o lampen akiso so jima pin pen Karbia khai akimam ha aprang constitutional nang hapit hotpen hala bangso akimam hempre mate article 244A ajoine si kadok kave sim ki ora song pen lochar dia song pen hampang song don tame Karbi Anglong pen di mahasau han article 244A ke central government pen implement vivek ji kusipulo kasi non manong social media lo pen pinangan cerok to tum kading jepon kason heglong je non peace accord lo tame kopipia hormusi akichok duma akichok chiduma bu lang tum pinangan kajithan chimong do si pinangan kajit debate ta dolo kasi Karbi lochar dia songa hin penke dili kadok kabya rat phan kachuri kang tum kadok kabya hamphang song phan kachuri kang tum lapen non central government pen na non lamdon kachitok dia song tum an kachuri kang tum kala alam tum tame Karbi khai kisung pen jogwanan ji lapen Karbi khai akimang article 244A nahok abidi pen sarkar pen lamthe isiba pache ton pen moki bang jilani achun konvek nang ji poki mang lang tung dandu lasi non pen alam thik lang lo labang su pise court long Karbi khai phan kwana lido po mati labang su pise court long Karbi khai akimang 244A doweg luma ma abidet luma to pinang risoi yang dong asap sup aning cerok tok aning kang samsi sipak landu lasi hopet Karbi lochar dia sompet kachuduni kang tum kani jitu kang tum kelalo labangso sompli non peace accord kachitokji hala bangso iman charter lo kopipia lam the tong ti thok pone kopipia lam the tong ti thapone hamphang song tum kachini ni tundo lasi hala bangso charter ano kopi adhesi paklan pun pedet marat thinglo laki alang litung government pen tami si confidential to ko kajoni si paklan pedet at thinglo mone bon tame nilitung Karbi lochar dia song ni pen kachuni gani gelalo alang litung mo sarkar pen jong si labangso final accord kachit tonglup long te alang tung lam thi si pangiding je ahok ilitung Karbi Anglong kaching thurvek nang po kaching thurthe prong ti ngom ki banglang ui ki mi asak sisal tu kongji hala bangso
kacing thur long tame ini tum akiman 244A bang labang so ek kodalong bang adima klong piponang ji labang so ek kodalong jong si article 244A aphan adima klong pipon pi plong ti mo kilang jilang owi tum kachisong atwar abidia dia so long kasi non labang so ai court pachun bonji mom kidobom a central government BJP central government the BJP lo state government the BJP lo district the BJP lo kasi alang di tumhan kargilo chor de song pen ki pudun kang tung gelalo alang di tum song pri akati song bang kati song ki pa joy kati song nat kali de tangji alang di tum tame hemri chi o lap ke labang so article 244A adonis kati song lo lasi development reservation lela bangso ek kodong ni tu thapon putame garbia khai phal mesen alam kesi thapon ko ni thelo lapen article 244A tame la bangso ek kodong adima klong konvek dangji ate phurki mole ni tum langdam putame garbia khai mate garbia long phongni ek kod chitogalo SDC ek kod hutame jakong horang bang ni tum state government pen chithak pen 30 department chilong lo hala bangso 30 department pen ini tum penangan kacing thur tuar chithelong lo tibos tame hala bangso ekor hutame article 244A par adima klong pipon pede mate moki bang jilang ni karbiang long la pen di maha sauta hemprek kachi hanji tuar thupon pede son thelong lason thak thak si UPDS ekor hutame hemprek aputhak mate labangso article 244A Indians a constitution long kidobek labangso article 244A phantame hala bangso UPDS tu kachik toglong tame adima klong pipon peder sos thilong kasi non labangso song pli peace accord kachik toglong jong si article 244A phan adima klong pipon pe atwa thupon pe protante owe kimi tumang asap so mukibang jilang ni asik sak dokpo hala bangso kasik saklo bangke mukal biang long arlo timona bang media jip sendiri matha lasi hala bangso ekor dong signatories kiduan lapen kalbia long arlo racharia song rocharia song lapen hampang song doan phan tapi ni kachuri nang ke iltum central government phan state government phan lapen tum kalbi long tum council chief phan tum ipil nang ji je non phong ai korder bangke article 244A par adima klong mate tuar thu pitikang nangji bang nitum udun thik nangji lapen non la bangso ekor kachi tok bom KNLF UPDA KNLF KPLT UPLA PDCK tum phatame ini tum aning si pathe dunangji ani alang ni tuman encourage pen jakong orang pidun pen mohala bangso final ekor kachi sign long tame alang ni tum government long arjab dun group pen mate arjab thipen ipeng met arjab thipen alang litum government theng no pudun hainan ji je labangso ai kodong development long boy fit putame nilitum phan article 244A bangke atwam nang pu pitikang nang ji ku central government phang litum chordong pen junri vek nang ji kali protante labangso karbiang long awe kimitum a future abidaji lapen hala bangso a future kabedera long karbiang long arlo atimon no dak dia son si theglong lok ason nang nang min to mathate tang choro lo karbiang long life kelang ber arada tuma phasami nilisami juli bepi lapen ani tum jong si lapuson thak kenang so lapen kichumi sana berta lang ji pulo tangte nang liar elong kedo karbiang long life channel alo subscribe tha choro lo kelang por BNM Enterprise along nalitum long ikji mesen akobi aklim mesen kovia klim ke long chotkali bonta nalitum anam jum hek penta long ikji nalitum jongsi rong suri ke thoma kovia klim nampon lote e rong pen sika krehini laben suri ke thom bena ber nampon lote sika kre phopen nampon longji lasi humri ignon BNM Enterprise rong khelan diphu klar dagalam theka chini ji aphan 7002007817 along humri ignon